la masabat di betja ka diang haras bo mapebi ba mpalama le malwetši ba nkalafa eli la masabat di betja ka diang haras bo mapebi ba mpalama le malwetši ba nkalafa dira tša ka diang thakgatša hloka setu ka bagakatša hwetša di-opportunity tša kgakala pelo ditetše ba phalasa go nkata teki ka o hlagatša badimo bešo ba mpha matla ke bina pengo ya matšhangane ba re ke phowa tedu tša mogala ke tshwere šeri ya lekhalane maro friendly yang kawan ba bala ba lebila rasa o ithatela beauty massage mata o tetse wa nsalone bo mabebi ba nkapola kgethe ka thwa ka tsedi le sabola metshwara hlephi wa nsajusa chepi ka dipharola grele ditekiteki tša dingamola ke bethile hlephi ka pamuta